Kenapa? Kasak kusok di belakang. Hendak membalik pertanyaan kah? Tahu pada hendak membalik. Amun lakiannya pengguru salingkoh kayak apa tatambenya? Binian tah apa takon gitu bang? Tatambanya buaya lalakian salingkoh kadada dada tatambanya. Jadi pang kayak apa guru jerman kadada? Izin kan inja kawin. Daripada laki pian bezina, baginya kawin halalakan sitok. Nyaman moha nyambat jan. Nih hati kayak karukut bidawang tahu kah? Inian. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi ma sya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya Allah, ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi ma sya Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi syarrafana wa syarrafa syahra rabi'il awwali bi maulidin nabiyyi Muhammad ibn Abdillah. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumi liqa'illah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib serta para alim ulama, guru-guru agama, para asatidzah, tutuha masyarakat yang kita muliakan, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus para pejabat pemerintah baik dari sivil, TNI maupun Polri, semuanya yang kita banggakan dari jajaran panitia penyelenggara dan panitia masjid yang menjadi wasilah berkumpulnya kita pada acara malam hari ini. Hadirin hadirat sekalian, jamaah perayaan Maulidir Rasul yang mudah-mudahan semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah. Perkumpulan malam hari ini menjadi penyebab Allah menghapuskan dosa-dosa kita. Perkumpulan malam hari ini menjadi penyebab Allah mempercepat qabulnya hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah serta dengan berkat Rasulullah, malam hari ini kita dikumpulkan ada di tempat yang mulia ini untuk merayakan kedatangan sosok manusia, sosok makhluk ciptaan Allah yang paling mulia, yakni kita merayakan maulidnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana kita ketahui bersama bahwa baginda Nabi terlahir pada ketika Fajar Shadiq pada hari Senin 12 Rabiul Awal tahun Gajah, bertepatan
dengan 22 April 571 Masehi. Saat kelahiran baginda Nabi, semua alam semesta ini bergembira menyambut kedatangannya. Sabarataan himong mengekspresikan kegembiraan karena kedatangan Nabi Muhammad. Termasuk yang bergembira saat itu menyambut lahirnya Nabi kita Muhammad adalah Abu Lahab. Pian tahu lawan Abu Lahab. Abu Lahab ini kan mamarinanya Nabi, dang sanak abahnya Nabi, Abu Lahab. Tapi Abu Lahab ini di kemudian hari jadi orang yang paling menentang dengan dakwah keponakannya. Ketika Nabi mengajak manusia menyembah kepada Allah, maka Abu Lahab orang yang paling pertama menentang hal tersebut. Tapi ada nilai plusnya. Walaupun Abu Lahab ini orang yang menentang kepada ajaran Nabi Muhammad dan diponis Abu Lahab ini kekal di dalam neraka selama-lamanya, tapi berkat gembira dengan lahirnya Nabi Muhammad, setiap malam Senin sampai hari Senin 24 jam Abu Lahab diringankan daripada siksa. Sebagaimana disebutkan, idza kana hadza kafiran jaa dhammuhu bitabbat yadahu fil jahim mukhallada ata annahu fi yaumil itsnaini daima yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada fama dhannu bil abdil ladzi kana umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Idza kana hadza kafiran, apabila orang nang nyata-nyata kafir ini, jaa dhammuhu bitabbat yadahu, yang mana dicela oleh Allah di dalam surah Tabbat Yada, dicela bitabbat yadahu fil jahimi mukhallada, dan diponis masuk neraka seumuran. Abu Lahab nih, Abu Lahab nih orangnya kafir. Habis itu kekafirannya namanya blak-blakan sambat Tuhan dalam Quran. Ayo kita cariin bubuhan kita. Sabejat-bejatnya orang di wadah kita adalah ngarannya dalam Quran. Sabungol-bungolnya orang wadah kita adalah ngarannya ditulis dalam Quran. Adalah Adol. Amat, Udin, Utoh halus, Utoh besar, Utoh gampau, adalah deda. Tapi Abu Lahab, kejahatan Abu Lahab, kejelekan Abu Lahab, kekafiran Abu Lahab diproklamirkan oleh Allah di dalam Al-Quran. Tabbat yada Abi Lahab, disumpahi Tuhan, dicaci oleh Allah Ta'ala saking bejatnya Abu Lahab. Amun manusia Pak Bu mencaci sama pada manusia biasa aja ngentok. Orang nyambati kita biasa, ndak apa-apa. Manusia menyambati ndak apa-apa. Dan kita ini bila jadi manusia, selama kita hidup di alam ini tidak akan pernah luput daripada pandir orang lain. Pasti dipandir orang. Baik sambati orang, kada baik pang sambati orang juga. Alim sambati orang, bungol bang mungkin nyai. Sugih sambati orang, kada berduit pang makin nyai sambati orang. Han nih bila hidup di tengah-tengah manusia tuh risiko kita. Kalakasan kawin dikumin orang juga, kawa juga kah jah memberi makan bini. Imbah pulang kalambatan kawin dikumin orang juga, kalau pina bekulat aja dalam salawar. Han katuhaan kawin dikumin orang juga, mau juga kah caget lagi ja alip tuh jah. Macam-macam sambeti orang.
sudah babini seikong kawin pulang menambahi seikong neh sambeti orang juga kada cukup kah jah nang ada tuh jah kada talah bentes juga loko jah ma apa lagi babini jah sambeti orang juga kawin sambeti orang kada kawin sambeti orang berarti baik kah baik kawin ngapa pagun juga sambeti orang taruh sitane hidup tapi sambatan manusia tuh kada ada papanya orang mencaci maki kita ada apa tapi mun sudah Allah mencaci berarti aib bebenaran tak tercela bener tak mun sampai dicaci oleh Allah Ta'ala. Abu Lahab dicaci di dalam Al-Quran, Abu Lahab divonis kekal selama-lamanya di dalam Al-Quran, tapi ada satu nilai plusnya Abu Lahab, ata annahu fi yaumil isnaini daima, apabila datang hari Senin diawali dari maghrib malam Senin sampai menjelang maghrib malam Selasa, itu Abu Lahab yukhaffafu anhu, diringankan siksaannya. Bahkan Abu Lahab diberikan susu nang keluar di ibu jarinya, kawa minum setiap malam Senin dan hari Senin. Kenapa sebabnya itu? Lissurur bi Ahmada, karena gembira dengan lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu Abu Lahab ya. Makanya mun bahasa kami, Abu Lahab itu bercita-cita mudahan hari Senin seumuran, jangan lagi ada hari Selasa. Nah, Abu Lahab bercita-cita mudahan hari Senin seumuran, nyaman ja Abu Lahab aku kada kana siksa, nyaman di sidin, sakit kami di Kalua karena pasar Kalua hari Kamis. Ada kau berjualan kawan hendak benar sidin hari Senin tarus karena selalu diringankan daripada azab berkat gembira dengan lahirnya Nabi Muhammad. Coba pikirkan, kafir dicela di dalam Al-Quran, diponis kekal dalam neraka, tapi berkat gembira dengan lahirnya Nabi Muhammad, setiap malam Senin hari Senin free siksa. Free itu tahu lebih artinya free itu bahasa kita pray. Antara free dengan pray itu mirip. Mirip bahasa Inggris nih. Kada disiksa atau diringankan daripada siksa tiap malam Senin hari Senin. Sekarang kata beliau pikirkan, fama dhannu bil abdil ladzi kana umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Coba pang pikirkan Jusidin, apa yang akan Allah berikan kepada seorang hamba yang selama umurnya hidup di dunia ini selalu senang dengan kelahiran Nabi Muhammad, selalu bergembira dengan lahirnya Nabi Muhammad, dan ia mati dalam keadaan memeluk agamanya Nabi Muhammad. Apa kira-kira bingkisan yang akan Allah berikan kepada orang tersebut? Tentunya lebih nikmat daripada nikmat yang diterima oleh Abu Lahab. Maka dari itu bergembiralah ayyuhal muslimun. Datang bulan Rabiul Awal, kita berkumpul berbondong-bondong merayakan maulidnya Nabi. Di balik kegembiraan kita tersebut, Allah Ta'ala menyediakan kegembiraan yang hakiki, yakni surganya di akhirat nanti. Mudahan berkat kita gembira dengan lahirnya Nabi, Allah kumpulkan kita bersama Nabi di dalam surga Firdaus Al-A'la. Amin ya Rabbal Alamin. Nah Bapak Ibu sekalian yang ulun muliakan, berbicara mengenai Nabi Muhammad itu pian kada bahabisan, karena cerita Nabi Muhammad itu bukan cerita masa lalu. Tidak hanya cerita masa lalu, cerita Nabi Muhammad itu akan selalu ada dan ada sampai kapanpun. Selalu ada cerita Nabi Muhammad. Pokoknya ada kisah-kisah hanyar Nabi Muhammad tuh ada. Amun kisah Nabi nang lagi hidup itu namanya kisah masa lalu. Nabi misalnya bergaul dengan para sahabat, Nabi misalnya memberikan papadah dengan para sahabat, Nabi bermajlisan dengan para sahabat. Itu cerita-cerita masa lalu. Itu banyak kisahnya toh. Mun kita belajar di dalam sirah Nabi, berapa banyak sejarah-sejarah Nabi itu kada tuntung kita ngisahkan.
mulai Nabi sebelum lahir sampai Nabi lahir, Nabi ganal, Nabi berdagang, Nabi kawin, terus banyak kisahnya. Nabi kaina bila sudah dilantik jadi Rasul, Nabi itu ketujuh bermajlisan. Nabi bermajlisan. Majelisnya Nabi itu duduknya bepaparakan. Jadi bila Nabi di tangahan, sahabat itu bebulat, bebundar. Tapi parak lawan Nabi, beparak. Nah, ada kita rajin bermajlisan kayak apa ya? Bejejauhan lawan guru. Nya nang rancak bejejauhan tam pun maapang, urangnya nang sedikit dah. Itu nang bejejauhan, ada nang di buncu sana duduk, ada nang situ duduk, ada nang situ, beempatannya nangarkan. Gurunya nih jauh datang, beempat jen nangari. Seekong malaikat obat nyamuk, seekong tutulian, seekong micik HP, seekong mengantok. Namanya mendengari. Nah, ini bang nasib tuan guru nih kayak ini nih bang. Dakwah. Bahari bang kayak itu, kasihan tuan guru, banyak bahari kita. Wadah kami itu ada tuan guru panyabar bener bian. Ikong aja nang mendengari bahari. Kaum. Jika kaum kadada, dede nang mendengari. Maka sidin tulak jauh pakai sepeda motor excellent. Excellent kan apa bahari itu nang excellent kan apa? Orangnya nang bebek. Nah, pakai ini tuh parapak datang sidin. Seikong aja mendengari, tapi sidin sabar. Seikong na mendengari tatap bacaakan sidin. Bacaakan kitab, tetap sabar. Mun ulun kayak itu kada. Pian hajakah kaum sorangan, inggih guru parai aja genare nek kubulik aja. Itu mau ulun kayak itu bang. Daripada mencaramahi kaum sorangan big bulik. Ulun nah, sidin kada sabar sidin. Ya nah sampai sidin mati itu, matinya jam 10 malam, dikubur dimandikan jam 10 subuh. Jam 10 malam mati, jam 10 pagi hanya memandi. Awak sidin pian lamah bener kayak orang kada mati. Karomat sidin tak. Coba mun biasanya kita orang awam bila jam 10 malam mati, jam 10 subuh memandi kajong kada awaknya. Kajong. Tahu kada di kajong? Kajong han kada gegampangan kajong. Kajong. Tahu lah bo kajong bo. Dusta bener bila nyamper kada tahu di kajong. Karas kajong awak, tapi sidin lamah banget tangan dina. Lamah kulipai tangan. Saking sabarnya tuh orang bahari. Mun ulun kada sabar ngeto ulun tinggalkan bulik tuh bang. Nah, Rasulullah tuh bila bermajlisan bapak parakan begini dah, bapak parakan Rasulullah. Imbah itu suatu saat Nabi ini pernah baca ramah kayak ini nah bunyi hadisnya. Man tarokal haroma nalahul halala. Siapa ujar Nabi nang meninggalkan nang haram, niscaya nang halal akan memperdapatinya. Bila meninggalkan nang haram, nang halal baparak. Sabda Nabi nih. Di antara para sahabat itu pian nang datang macam-macam balang. Ternyata di antara nang hadir di majelis Nabi tadi ada takapit nang jadi maling. Pas Nabi berceramah nih, ada nang jadi maling. Ngarannya jadi maling, gawiannya maling. Apa maling? Mencuntan. Si maling ini tiba-tiba suatu malam hendak menaiki rumah orang. Tabelujur bener nang dinaiki rumahnya oleh si maling ini jandanya masih hapok. Ibarat gumbil itu masih hapok jandanya. Hidup janda banyak bener janda wah ini ya Allah. Kalau kami di Kalimantan Selatan itu tercatat janda terbanyak satu Kalimantan Selatan, Kabupaten Hulu Sungai Tengah, Barabai. Banyak bener janda. Jadi pian bila hendak babini buan Samarinda nih ke Barabai aja.
banyak janda situ. Ulun melihat di TikTok aja pang tulisannya itu jar nang terdaftar di pengadilan agama belum, nang surat sabalah belum. Nah eta banyak banda janda wah ini masuk akal aja pang wah ini banyak janda karena kebanyakan binian. Angka kelahiran bibinian mayoritas, lakian minoritas. Sedangkan angka kematian lakian mayoritas, binian minoritas. Lakiannya banyak nang matian, lahirnya sedikit, matinya banyak. Ada binian, lahirnya banyak, matinya lambat. Makanya banyak benar di alam nih binian. Ayo, kan Nabi hendak membuktikan, sabda Nabi itu jadi kenyataan. Di antara ciri kiamat sudah parak, yaksuran nisa wa yakillar rijal. Binian banyak, lakian sedikit. Hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid. Binian tuh bandingannya 50, lakian 1. Itu mendekati kiamat. Jadi pian jangan bingung kalau kebanyakan binian. Itu fenomena mendekati kiamat, kebanyakan binian. Dan ini sudah berjalan, masuk dah zamannya. Lakian sasar hari sasar bedikit. Ya banyak na mati tadi. Penyebab lakian banyak mati ini binian juga. Bujur, ulun kada bangarada. Nabi mamadahe sayati 'alan nasi zamanun yakunu halakur rajuli ala yadi zaujatihi. Sewaktu masa kata Nabi akan datang zamannya di mana laki-laki itu binasa, laki-laki itu hancur di tangan bininya. Hancur napa? Hancur awaknya, fisiknya, hancur agamanya di tangan bininya. Gara-gara bini tak lalu memaksakan kehendak, laki jadi pikiran. Saking jadi pikirannya tensi naik, akhirnya stroke. Saking laki ini beban pikiran benar karena digasak oleh bini, selalu dibebani oleh bini, akhirnya serangan jantung, mati takajud cilai. Atau pian mamai, laki pian hari-hari, itu malah penyakit jantung. Gara-gara pian bamamai hari-hari, laki pian handap umur. Ayo, jadi bila hendak laki pian lakas mati, mamai hari-hari. Bujur tak? Tangan binian lakian tuh jadi binasa, biniannya menggesak terus. Lalakian nih buai prinsipnya kayak ini, nah lelaki sejati itu prinsipnya selalu berusaha ingin mengabulkan kehendak istrinya. Itu lelaki sejati. Inya kada peduli artinya awaknya hancur, yang penting bini himong. Itu sebenarnya. Makanya dipikirkan biniannya sambil jangan tahu hendak menggesak laki aja, kami ini berat di luar sana tahukah? Adanya nyamanan, berat beban yang kami tanggung hanya demi kebahagiaan kalian wahai para wanita. Apa? Kami bertaruh nyawa, rela kami mendaki gunung, lautan diseberangi, bertaruh dengan air hujan yang cukup deras demi mencarikan sesuap nasi untuk kalian semua. Di belakang kami ditungkih orang pakai kapak, ditimpas orang pakai parang, pakai celurit, diselet orang belakang kami. Kami tetap tersenyum ketika datang menghadap kalian. Walaupun kami di luar sana penuh dengan beban penderitaan, kami pulang membawa senyuman ke hadapan kalian. Itu lelaki sejati. Kehendak lelaki itu mun di luar bermasalah, bini di rumah mahimungi, itu kehendaknya. Tapi kada pang ngaran tapa laki bini nang salahah ngalehai jakanya solehah tuh nyaman, salahah pang laki lapah di luar baya datang bini bakacak pinggang di muka lawang. Nah mana ulihan hari ini jarnya laki hari ini ulihan 3 bungkus payo. Kenapa jenya bini 3 bungkusannya hari hujan jenya lakinya berjual es. Hari hujan mana ada payo? Siapa hakon makan es hari hujan? Ya to jenyam bini kayak apa hendak sugih laki bungol benar. Orang mun hujan di situ balik ke kampung sebelah. Nah jenya laki kau tuh tahu diam di rumah, aku nih berjalan sasamarindaan hujan bungolai aja seden. Kan hapok tuh muha bungol berataan. Pak Kapolsek ngerti nggak? Ngerti nggak bahasa saya? Ngerti sedikit. Oh pantas saya kada tahu riheng.
mano jepate sambil diterjemahkan sedikit. Pantas Sidin nganga aja Sidin. Orang tertawaan Sidin kata binarana icokai kada paham gaya bah bercanda ulun kada tahu juga kada ditakoni tadi. Ya Allah, mana kisahnya tadi ya? Tapa bini nang pamamayan ngalih benar. Bokocok pinggong. Lapah pian. Harusnya di luar sana kita punya masalah, masuk ke dalam rumah, masalah kita itu plong, clear jadinya. Tapi tidak, nasib aja pang jalalakian. Dawa tapa bini orang salahah tadi. Ngalih Dah kembali ke kisah Nabi tadi. Jadi kan fenomena akhir zaman ulun bahas tadi. Si maling tadi masuk ke rumah janda. Masuk ke rumah janda. Ambil barang ini. Tabuka kamar janda. Ngarannya si janda lagi guring, baju ini kan tak angkat. Nah, tak angkat. Kalihatan buai aurat. Kan orang guring kada tahu lah, kada tahu napa-napa loh kok. Orang guring tak. Apalagi pian guring lawan laki buai. Guring tuh jangan talolo alim. Lah, lawan laki nih. Lawan laki bakarudung guring bungol bener. Itu binian kada pintar ngarannya. Makanya jualan rajin apa? Kalau kalian para wanita ingin jadi wanita yang baik, di luar kalian tampil layaknya wanita hadramaut, tapi di atas ranjang tampillah di hadapan suami layaknya wanita Hollywood. Kayak itu orang. Masuk kayak si maling tadi ke kamar janda nih. Ya Allah, maling melihat menciar liur. Ngerti lah menciar? Bahasa titik liur tuh nah. Lilihan liur. Taliur maling. Bah jorang biar janda mau kayak ini barangnya hapuk pada gumbiling ini. Nah, pas si maling nih tadi hendak menggawi, pokoknya kurasai itu pang malam ini kada hanya barangnya artinya nang ko ambil, apamnya kurasai juga. Apam lo, apam tuh ada dua, ada apam berabai, ada apam berumbai. Apam berabai halal, nah apam berumbai ini perlu pangulo nenek. Apam berumbai, berumbai, adanya nyamanan, berumbai. Lalu si maling tadi pas sudah hendak artinya menjapai ke awak si janda, tiba-tiba si maling keingatan sabda Nabi, man tarakal haram nalahul halal. Siapa nang kawa meninggalkan nang haram, nang halal pacang datang lawan inya. Kada jadi maling. Astagfirullah aja maling. Astagfirullah. Kada jadi memperkaos si janda tadi. Kada jadi. Turun maling. Imbah turun langsung ke masjid 4 sembahyang subuh lawan Nabi. Maling tadi. Langsung 4 sembahyang subuh. Imbah itu bibini tadi takipik merasa ada orang nang di rumahnya, lalu takipik bukalah si maling itu sampai buka masjid. Bibini tadi takutan, maka di rumah sorangan aja. Lalu Nabi ini tuntong sembahyangan segala macam bamajelisan Rasulullah nih bercaramah pulang Nabi. Maling ini mendengari empat jo mendengari itu nah. Tiba-tiba datang bibini nan janda tadi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam ya Nabi. Napa habar besubuhan datang? Ulun takutan. Jasi janda tadi. Takutan napa aja Nabi? Malam tadi rumah ulun dinaiki maling. Malingnya ada di majelis toh. Nah, ja maling bungol baneng ini diaduakannya kan Nabi. Nah, akhirnya si bibin ini panjang lebar, singkat cerita ulun Rasulullah kada hendak lagi berdiam di rumah sorangan, ulun perlu kawan wahai Rasulullah. Oh jan Nabi siap ka ikam sudah mun balaki inggih asal pilihan pian ulun tarima taros. Tiba-tiba Nabi itu maitihi jamaah hadir pas talihat maling tadi
jar nabi ikam jar nabi pun Rasulullah ikam kesini ikam ku kawinakan lawan janda nene hakon kada ikam inggih Rasulullah ya kan akhirnya dikawinakan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Oh inya bujur-bujur marigap dada man tarakal haram nalahul halal. Siapa kawa meninggalkan nang haram nang halal datang menunti iinya. Hen barakat malam itu kada jadi memperkosa bininya nek pas binian tuh jadi bini seorang. Alhamdulillah. Coba aja jadi memperkosa kada mungkin jadi bininya. Nah itu sabda Nabi, ini cerita masa lalu tapi bisa kita amalkan juga hadirin. Kalau kita dihadapkan dengan sesuatu yang haram, tinggalkanlah. Kita dihadapkan dengan sesuatu yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya, tinggalkan. Maka berkat kita meninggalkan itu, Allah akan mendekatkan yang halal kepada kita. Han, ayo pian jablay baparak lahong baparak lawan seorang nih misalnya nih kawa jemaah arit kada tagawi lawan nang itu insyaallah kena didatangkan Tuhan kada alang-alang 2 3 4 Tuhan datangkan alhamdulillah banyak bisi bini ini kisah masa lalu masa lalu Rasulullah masa lalu yang tercatat dalam sejarah kemudian bisa kita baca setiap saat bisa kita baca dan kita jadikan pelajaran di dalamnya. Jadi kalau kita dihadapkan dengan sesuatu yang haram, tinggalkan. Pasti yang halal akan mendekat kepada kita. Ada orang hendak memberi kita duit misalnya, tapi duit ini haram. Duit ini haram, tinggalkan. Jangan diambil. Barakat kita kada ambil nang haram, karena Allah akan menggerakkan duit nang halal mamaraki kita. Kayak itu rumusnya. Jadi hidup nih jangan takutan. Jangan takutan kalau pang mun aku kada ambil jar kada dapat napa-napa haram jangan diambil kayak namun dasarnya artinya Tuhan baka hendak nang lawan kita nang halal itu sampai nyaman aja ingatlah pian kisah Bahari zaman Bahari juga nenek ada orang soleh 2 laki bini susah. Tapi dibalik kesusahan si soleh ini tadi kada pernah hendak menentang Allah, kada pernah ingin kaya dengan menghalalkan segala macam cara, tuh kada pernah. Pokoknya inya menerima keadaan itu dengan lapang dada, tetap inya ibadah. Suatu saat Allah ingin menjadikan si soleh ini kaya raya. Caranya kayak apa? Malam inya tamimpi tamimpinya itu dialamati dalam mimpi ikam jar bilanya hendak sugih tabuk di kabun ikam parak pohon ano kedalamannya saano itu ada duit dinar sakarong itu alamat mimpinya terbangun si soleh tadi. Ketika si soleh tabangun berkisah lawan nyambini yang dinyalake ulun malam tadi tamimpi yang dialamati itu ada duit dinar sakarung di kabun kita barak pohon ano nah tabuk nyambini tabuk lumayan ampih kita jadi orang susah kita jadi orang sugih lumayan tapi aku kada hendak dinyalake kenapa pian kada hendak prinsip aku nyalake lamun dasar itu rajaki kita datang kena duit dinar tuh naik ke rumah kita mbeh jinyambini nya mau pang mun kada diambil kada mau dapat mau aja janya laki mun dasar rajaki tapi ngaran bininya nih solehah bu kada memaksa pang coba aja kepian dihabari laki nang kayak itu tabuk kada ya mun kada nabok aku na nabok jinyambini itu binian wadah kita nang itu sidin kada inggih pun aja lawan laki nih ngarannya binian nampak asian karena buhan pian tuh biniannya hendak masuk sorga rumusnya paling nyaman idza sallatil mar'atu khamsaha wa shamat syahraha wa hasanat farjaha
wa ata'at ba'laha tadkhulul jannata min ayyi babin sya'at. Janabi, apabila bibinian sembahyang 5 waktu tunai, puasa Ramadan kadada tahutang, menjaga harga diri dan kamaluannya dijaga nih, artinya kada selingkuh bibinian nih di belakang laki, kada selingkuh. Karena binian wah ini banyak nambah selingkuh di belakang laki, banyak. Semakin pintar bibini itu, semakin berpotensi inya membunguli lakinya. Semakin bungas muha bibinian itu, semakin berpotensi ia mengkhianati lakinya. Semakin berduit bibinian itu, makin berpotensi inya wani melawan lawan lakinya. Kayak itu tuh binian nang kada solehah. Amunnya solehah itu semua tidak berlaku, itu semua tidak berlaku kalau inya solehah. Binian ini bisa kada menjaga kehormatan, awak rela dijapai-japai oleh lalakian lain, dibawa-bawa oleh lalakian kemana-mana, padahal seorang belaki han mungolnya. Itu tuh makanya di mana-mana ulun sampaikan, karena zaman ini zaman dimana binian banyak bahianat lawan lakinya, maka lalakian harus besi senjata supaya bininya kada selingkuh. Di antara amalan supaya bini kada selingkuh, lakiannya nih ambil rambut bini, entah digunting rambutnya ada di kepalanya atau menghadang rambutnya gugur, ambil benam pakai api, mbah tontong jadi habu, pusutakan ke kepalanya, ampun kita sini pusutakan nah di kepalanya, nah udah jadi habu, benam rambut bini tadi dibakar pakai api, pusutakan di kepalanya sini, bawa bajima lawannya, bawa berhubungan badan lawannya, insya Allah bini kita tuh kada beliur lawan lalakian lain, mati rasanya lawan lalakian lain selama ada kita. Itu caranya lalakiannya menjaga binian supaya kada selingkuh. Paham? Amalkan. Kenapa? Kasak kusok di belakang. Hendak membalik pertanyaan kah? Tahu pada hendak membalik. Amun lakiannya pengguru selingkuh kayak apa tatambanya? Binian tah apa takon gitu bang? Tatambanya buat lalakian selingkuh kadada dada tatambanya. Jadi pang kayak apa guru jermun kadada? Izin kan nih kawin. Daripada laki pian bezina baginya kawin halalakan sitok. Nyaman moha nyambat ya nih hati kayak karukut bidawang tahu kah? Binian supaya laki itu biniannya kada selingkuh, 3 resepnya: matanya dimanjakan, parutnya dikanyangakan, dalam salawarnya dinyamanakan. Itu tak resepnya seperti itu. Wahasanat parjaha, bibinian nih kawa menjaga harga dirinya kada selingkuh. Wa ata'at ba'laha, paasian lawan laki, apa ujar laki inggih pun tadkhulu min ayyi babin sya'at, tadkhulul jannata min ayyi babin sya'at. Silahkan janabi pilih hendak masuk surga pintu nang mana. Han binian ditawari, makanya jadi binian solehah pian. Nah bininya si soleh tadi ke itu apa ujar laki inggih. Akhirnya lakinya ini pun turun ke tanah. Ketika turun ke tanah, lakiannya nih batamuan lawan tetangga. Jer sila laki tadi, ulun jer malam tadi tak mimpi ada duit dinar parak pohon anu di kabunku, tapi kada ku ambil. Karena aku ini bisi prinsipku ini sebuting mundasar rajakiku mau inya datang ke rumahku. Jadi jar tetangga tadi dasar kada hendak kapian ma ambil inggih jar hendak jar.
mun ikam hendak mengambil bilha jesiden jatah tangga amunnya kayak itu baik aku nama ambil. Akhirnya bapak ibu si tetangga tadilah nama ambilnya. Ketika tetangga itu masuk ke kabun cari pohon apa nanti padahakan tadi tak tabuk dengan kedalaman sekian, ternyata apa, dasar ada karung sekarung hibak dibuka oleh si tetangga tadi. Hibak lawan tadung semuaan ular bah, ular hibak karung tadi penuh dengan ular. Noh guliatan tadung murah, tadung kapayang, tadung sawa ripong, sawa ngapa-ngapa bungol jatah tangga dustainya wara kok dipadahkan duit amas tadung wara sakarungan bungol bener gerunom angkatnya karung tadi. Awas hai ikam, karena ikam mendustai aku kutimbai karung ini ke rumah ikam. Akhirnya ditimbainya blek timbai karung masih soleh tadi biar situ rumah ikam hibak lawan tadung. Ternyata Allah punya kuasa bapak ibu. Ketika sampai karung itu tadi tergugur di rumah si soleh, bunyinya pun berubah, krak, ya bunyi kayak duit pacah guguran. Apa ngintuk jinyambine tahuam jinyalake. Yuk kita jangok, pas dijangok duit dinar sakarungan. Tahu lah pian 1 dinar itu berapa jumlahnya? 1 dinar itu 4 gram saparapat amas. Berarti 1 dinar itu dikalkulasikan dengan uang kita sekarang mun emas 1 juta berarti 4.250.000 itu 1 gram. Ini 1 dinar, ini 1 karung. Kira-kira berapa duitnya? Sako leh 271 triliun duitnya. Sako banyak bener duitnya sakarungan gitu kada gegampangan. Nah dia nyalake bujur lo kok dasar rezeki kita kada kemana-mana datang duit dinarnya ke rumah jalannya tetangga tadi menimbai tetangga menimbai tadong ternyata dirubah Tuhan jadi duit. Paham lapian dari kisah tuh apa mundasar orang tuh menjauhi nang haram nang halal tuh baparakan aja baparakan waninya asal menjauhi nang haram. Dan dari cerita ini bapak ibu kita bisa memaham bahwa rajaki halang kada taka musang, rajaki musang kada taka halang, rajaki saurang kada taka urang, rajaki urang kada taka saurang. Kada usah minik masalah duit, kada usah minik, rajaki itu sudah diatur masing-masing. Nah inilah bapak ibu gambaran cerita Nabi Muhammad yang begitu banyak, begitu luas, sampai kita kapanpun bisa membacanya. Itu cerita masa lampau. Terus apakah cerita Nabi Muhammad itu berhenti hanya di masa lalu? Tidak. Cerita Nabi Muhammad akan terus berlangsung, akan terus ada, dan mungkin ada cerita-cerita baru mengenai Nabi Muhammad. Mungkin ada. Semisal ada orang yang mimpi bertemu dengan Nabi Muhammad, itu namanya cerita-cerita baru. Orang tak mimpi Nabi Muhammad berarti cerita hanyar ngarepnya. Zaman bahari itu belum terjadi, tapi kemudian terjadi pada saat ini. Misalnya bisa kejadiannya di dalam mimpi, itu biasanya kayak itu. Kenapa guru cerita Nabi Muhammad di dalam mimpi itu kawa diambil dijadikan patokan? Karena mimpi bertemu Nabi Muhammad itu pasti bujur. Ujar Nabi, man ro'ani fil manami faqad ro'ani fa inna syaitana la yatamassalu bi. Siapa orang yang melihat aku di dalam tidurnya berarti benar melihat aku, karena syaitan tidak bisa menyerupai aku. Jadi bila ada orang tak mimpi Nabi Muhammad berarti bujur tuh kisahnya. Walaupun di dalam sejarah masa lalu tidak ada, tapi sejarah itu akan terus ada ketika Nabi membuat satu cerita di dalam mimpi seseorang. Contoh, di era tahun 80-an itu ada seorang Habib
yang bernama Al-Ustadz Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun, pendiri pondok pesantren Dalwa Darul Lughah wad Da'wah, Raci, Bangil, Pasuruan. Abuya ini pernah suatu saat mimpi bertemu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ini Bapak Ibu memberikan kepada Abuya jam tangan. Kan aneh nih ceritanya. Nabi Muhammad memberikan jam tangan kepada Abuya Hasan. Abuya Hasan pun terbangun. Lalu kemudian mimpi tersebut beliau ingin mencari takwilnya. Apakah takwil mimpi tersebut? Karena di dalam agama kita ini termasuk ilmu yang Allah berikan kepada ulama-ulama kita, ada ulama yang ahli hikmah yang bisa mentakwil mimpi seseorang. Ada ulama yang mengerti dengan tanda-tanda yang ada di batang tubuh seseorang. Itu ulama hikmah. Contoh nang kaya bibinian batahilalat di bahu kiri. Binian batahilalat di bahu kiri. Ujar itu ciri bamadu. Kena bulik nih lihatnya di caramin lah. Ada kada tahilalat di bahu kiri nih, di muka kah di belakang kah? Bila ada pian di bahu kiri, jangan lagi berdoa ya Allah mudahan lakiku jangan babini, jangan. Tapi berdoa aja ya Allah, suatu saat mun lakiku kawin lagi, berikanlah ketabahan dalam hatiku. Kayak itu aja sudah. Karena survei membuktikan orang-orang nang bemadu rata-rata bahu kirinya batahilalat. Silahkan cek bahu pian masing-masing. Tapi kaina jangan di sini. Di sini kena ngalih. Kelihatan aurat pian, bulik ke rumah kena. Nah, jadi ditakwil mimpinya Abuya nih. Siapa yang mentakwilkan? Al-Muhaddits Abuya Al-Habib Abuya As-Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki, Rusaifah, Mekah. Jadi jar Abuya Maliki, Hasan, ente sebentar lagi akan punya pondok besar. Itu takwilnya. Makna jam tangan itu adalah tinggal menunggu waktu. Ente akan punya pondok pesantren besar. Coba aja nanti lihat. Ujar Abuya Said Muhammad Al-Maliki. Ternyata benar Bapak Ibu. Mimpi dari Nabi Muhammad realitanya terjadi di alam nyata. Abuya Hasan Baharun tiba-tiba diberikan tanah oleh orang kaya. Orang kaya itu bahari memberikan tanah itu kepada Kiai Humaidi ngarannya. Lalu Kiai Humaidi ini diamanahi tanah ini tolong dibikin pondok pesantren. Kiai Humaidi cuma sekedar menerimakan, tapi kada langsung mengiyakan untuk bikin pondok. Datanglah Kiai Humaidi kepada Kiai Hamid Pasuruan. Kiai, saya diamanahi orang tanah bikin pondok. Gimana, saya terima atau enggak? Ujar Kiai Hamid jawabannya, tidak Kiai Humaidi. Kalau kamu yang pegang tanah itu tidak akan kuat. Tanah itu baru kuat kalau dipegang oleh keturunan Nabi Muhammad. Karena Kiai Humaidi ini akrab dengan Abuya Hasan, lalu tanah itu diunjuk lawan Abuya Hasan Baharun. Maka kemudian datanglah Sayyid Muhammad Al-Maliki dari Mekah meletakkan batu pertamanya pembangunan pondok pesantren Darul Lughah wad Da'wah. Akhirnya Abuya Hasan punya pondok, walaupun awalnya merintis gali lobang tutup lobang, tapi tafsir jam tangan yang diberikan Nabi Muhammad kepada Abuya saat ini kita bisa melihat dengan mata kepala kita sendiri. Pondok pesantren Dalwa, pondok yang besar yang memiliki berbagai macam fasilitas lengkap. Ada hotelnya, ada restoran mewahnya, ada tempat belanjanya,
ada kuliahannya, ada S1-nya, S2-nya bahkan. Masya Allah besar pondoknya. Ini semua tidak lepas daripada cerita Nabi Muhammad di masa sekarang. Cerita Nabi Muhammad dengan Abu Ya Hasan Baharun di dalam mimpi. Itulah Nabi kita Muhammad, Bapak Ibu. Mulai dahulu ada kisahnya sampai hari kiamat, Nabi Muhammad selalu akan ada ceritanya, selalu akan ada kisahnya. Namun kisahnya ini aja nang belain-lain. Ada yang mengalami kisah seperti ini, ada yang seperti itu, macam-macam kisahnya. Sampai hari kiamat nanti, Nabi Muhammad adalah ibarat pemain film. Nabi Muhammad itu bintang film nomor 1 sejagat raya. Apapun filmnya di alam semesta ini, tidak pernah lepas daripada pemeran utamanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayak itu. Empihan lagi lah. Asa sakit da wihang nah. Ulunnya sariawan sini nah. Jadi asa ngalih bener bepandir. Asa hendak bekamih ada juga nah. Jadi baik ampih lagi ya. Cukup aja kalau itu nanti disampaikan leh. Maka ulun nih hendak istirahat yo bu asa kada cukup istirahat kayak itu nah. Besok pagi udah pulang lo kegiatan jadi harus istirahat. Maka kada tabu bini bu ini nang lapahnya nih. Jakanya awak lapah ada bini masih nyaman pian. Han itu pang jadi julun manoi pawakil gubernur malam tadi mengkawa julun ulun ni bisi rumah di Samarinda nek ya inggih mengkawa pon barang mengkawa kan di Samarinda ni bisi rumah sabu buah kayak itu kan barang halus tapi ulun kada mau rumah di Samarinda tuh kosong harus ada dong nang menyapui nang memberesihi jadi bila ulun datang sudah siap makanan di meja kan kayak itu harus ada nama isi kayak itu nah asa hendak kayak bang menwane bagaya aja boy bagaya ya Allah nah, jadi cerita Nabi Muhammad ini Bapak Ibu kalau kita hendak mengesahkan kalau hendak disifatkan yafnaz zaman wa fihi ma lam yusofi habis waktu kita mengesahkan tidak akan selesai menceritakan tentang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka pesan ulun lawan pian-pian sabarataan, ayo selama bulan Maulid ini perdalam cerita tentang Nabi Muhammad. Perbanyak mengenali Nabi Muhammad. Seberapa kenal kita dengan Nabi Muhammad, maka insya Allah Nabi pun akan mengenal kita dengan sepengenalan kita tersebut. Nah insya Allah sambil setiap hari perbanyak baca salawat, insya Allah kita makin dekat dengan Nabi Muhammad. Kiranya cukup itu ya ulun sampaikan. Mudah-mudahan semuanya yang hadir panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, selamat dunia, selamat akhirat. Kita semua dianugerahkan keturunan salihin salihat. Mudah-mudahan kita barataan dapat syafaat di hari kiamat daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daratan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam binatal qabul wassalam dab lil bala jamil muslimin muslimat mu'minin mu'minat bi jamil khususan bahajabil mabrusin hajj majlis wal jurani al fatihah billahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas amin ya Allah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain biadadi rahmatillah Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad hamda sayyidina Muhammad namastarum muslim bi sayyidina Muhammad Allahumma aktubis salamata was sihhata wal afiyata lana wa alahim wal abidi wal hajjati wal gujjati wal juar الحاضر الغائب المقيم لا سينفع بركم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اجعلنا سالمين مباركين محفوظين مغفورين مرحومين في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولأولادنا وجداتنا ومشايخنا وقرابتنا وصحاباتنا وجيراننا ولمن أحسن إلينا وجميع المسلمين المسلمات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اجعلنا من أهل المحبة اللهم اجعلنا من أهل الشفاعة للنبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة عبر عزيز غفار رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.